Me sobra análisis técnico en grandes cantidades. Me sobra medición técnica en grandes cantidades. Me sobra comparación técnica en grandes cantidades. Me sobra calculación técnica en grandes cantidades. Me sobra análisis técnico en grandes cantidades. Me sobra medición técnica en grandes cantidades. Me sobra comparación técnica en grandes cantidades. Me sobra calculación técnica en grandes cantidades. Me sobra análisis técnico en grandes cantidades. Me sobra medición técnica en grandes cantidades. Me sobra comparación técnica en grandes cantidades. Me sobra calculación técnica en grandes cantidades. Me sobra análisis fundamental en grandes cantidades. Me sobra medición fundamental en grandes cantidades. Me sobra comparación fundamental en grandes cantidades. Me sobra calculación fundamental en grandes cantidades. Me sobra análisis fundamental en grandes cantidades. Me sobra medición fundamental en grandes cantidades. Me sobra comparación fundamental en grandes cantidades. Me sobra calculación fundamental en grandes cantidades. Me sobra análisis fundamental en grandes cantidades. Me sobra medición fundamental en grandes cantidades. Me sobra comparación fundamental en grandes cantidades. Me sobra calculación fundamental en grandes cantidades. Me sobra análisis fundamental en grandes cantidades. Me sobra medición fundamental en grandes cantidades. Me sobra comparación fundamental en grandes cantidades. Me sobra calculación fundamental en grandes cantidades. Me sobra análisis técnico en grandes cantidades. Me sobra medición técnica en grandes cantidades. Me sobra comparación técnica en grandes cantidades. Me sobra calculación técnica en grandes cantidades. Me sobra análisis técnico en grandes cantidades. Me sobra medición técnica en grandes cantidades. Me sobra comparación técnica en grandes cantidades. Me sobra calculación técnica en grandes cantidades. Me sobra análisis técnico en grandes cantidades. Me sobra medición técnica en grandes cantidades. Me sobra comparación técnica en grandes cantidades. Me sobra calculación técnica en grandes cantidades. Me sobra análisis técnico en grandes cantidades. Me sobra medición técnica en grandes cantidades. Me sobra comparación técnica en grandes cantidades. Me sobra calculación técnica en grandes cantidades.